Naam. Dzikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Dimulai oleh Allah Subhanahu wa taala, dzikru rahmati rabbika. Dzikru penjelasan atau kisah rahmat Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad akan hambanya, yakni bernama Zakaria. Apa cerita pada Nabi Zakaria sehingga ayat ini dimulai oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, aku akan cerita kepada engkau rahmat aku pada hambaku Zakaria. Allah menyebutkan di sini rahmat aku kepada Zakaria. Dia tidak mengatakan aku akan cerita kepada engkau tentang Nabi Zakaria. Tapi rahmat aku. Ingin menunjukkan bahwasanya rahmat itu belas kasihan. Biasanya akan berlaku bila ada masalah kepada seseorang. Oh, kasihan dia. Sakit ke, susah ke, ada masalah ke. So, kita ada perasaan kasihan kepada orang itu bila ada sesuatu yang terjadi kepada orang itu yang menarik kita punya perasaan sehingga kita kasihan kepada dia. Bagi Allah Subhanahu wa taala, Maha Suci Allah untuk dipengaruhi oleh apapun juga, sehingga ada belas kasihan setelah apa-apa terjadi. Kalau itu tak terjadi, berarti tak ada belas kasihan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga belas kasihan Allah muncul kemudian. Maha Suci Allah Subhanahu wa taala daripada timbul perasaan belas kasihan setelah sebelumnya tiada belas kasihan. Itu boleh terjadi kepada manusia, tapi kepada Allah Subhanahu wa taala tidak demikian. Jadi kita memahaminya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini ingin memberitahukan bahwasanya Nabi Zakaria ini adalah insan yang dirahmati, mendapat rahmat disebabkan oleh karena keadaannya, musibah, dugaan, fitnah yang dilalui olehnya. Dengan sikapnya yang baik menjadi sebab diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dzikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Wahai Rasulullah Muhammad, aku akan ceritakan kepada engkau rahmat Tuhanmu kepada hambanya, yaitu Zakaria. Apa yang terjadi kepada Nabi Zakaria sehingga diceritakan rahmat Allah terhadapnya? Katanya Nabi Zakaria ini berhadapan dengan dugaan tidak mempunyai zuriat. Dan dikatakan bahwasanya istrinya mandul. Nabi Zakaria di usia yang sudah lanjut berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ingin mendapatkan zuriat. Kenapa ketika dah tua baru minta? Kenapa masa muda tidak minta? Tapi dah tua 90 tahun umurnya lebih. Dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala pada keadaan yang secara hukum sabab dan musabab itu tidak mungkin terjadi. Nabi Zakaria ketika merawat dan menjaga Siti Maryam melihat satu keajaiban. Di mana ketika Nabi Zakaria masuk ke bilik Siti Maryam, mendapati dalam bilik Siti Maryam ada makanan yang tidak mungkin ada sesiapa boleh menghantar. Satu, bilik itu yang pegang kuncinya hanya Nabi Zakaria. Yang kedua, kalaulah ada orang nak duplicate itu kunci, dan boleh ada yang buka menghantarkan makanan, itu makanan yang ada dalam bilik, di luar tidak ada musim. Buah-buahan di luar tak ada musim, tak ada tumbuh pun. Jadi kalau ada orang nak duplicate masuk itu, nak hantarkan makanan atau buah-buahan yang di luar tidak ada musim, macam mana boleh ada makanan sementara di luar tidak ada musim? Maka Nabi Zakaria tanya, "Anna laki hadha?" Macam mana kau ada makanan seperti ini?
Katanya qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ini adalah rezeki dari Allah. Allah boleh bagi rezeki kepada sesiapa yang dikehendaki tanpa hisab. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Di situ Nabi Zakaria berdoa kepada Tuhannya, meminta zuriyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi motif permintaan zuriyah Nabi Zakaria kepada Allah setelah melihat keajaiban yang ada pada Siti Maryam, di mana makanan yang di luar tidak ada, tidak bermusim, dan tak ada siapa yang boleh membawa makanan tersebut, boleh ada dalam bilik Siti Maryam, yang tidak mungkin ada boleh ada. Apa salahnya kepada aku yang tidak mungkin melahirkan secara hukum sebab dan musabab, kalau itu akan juga dilanggar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terjadi walaupun tanpa sebab. Di situ Nabi Zakaria berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, hunalika da'a Zakaria rabbah. Di situ Nabi Zakaria berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala memohon zuriyah. Jadi pada rahmat Allah kepada Nabi Zakaria ini adalah bercerita tentang hukum yang dilanggar oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani dilanggar oleh Allah bukan maksudnya pelanggaran salah ya, karena tak ada siapa boleh menghukum Allah Subhanahu wa taala. Hukum yang dimaksudkan adalah hukum sebab dan akibat. Hukum sebab dan akibat ini berlaku kepada manusia, tapi itu tidak berlaku pada Allah Subhanahu wa taala. Manusia ingin pandai belajar, manusia ingin kenyang makan, manusia ingin sampai pergi ke Masjid Mu'adz bin Jabal untuk hadir, dia kena ambil taksi, dia ambil Grab, kena naik train, naik motosikal. Tak boleh dia kata mata, aku nak masuk dalam masjid. Karena sebab dan musabab dijadikan oleh Allah untuk manusia, untuk makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi dia, kalau Allah tertakluk dengan hukum sebab dan musabab, lemah kalau begitu. Sementara Allah Subhanahu wa taala tidak ada siapa yang mengatur Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh langgar hukum sebab dan musabab. Di sini Allah Subhanahu wa taala yang maha kuasa menentukan segala sesuatu tanpa sebab, karena dia Tuhan. Itulah yang dipohon oleh Nabi Zakaria kepada Allah Subhanahu wa taala memohon zuriyah. Nabi Ibrahim alaihissalam dilemparkan dengan pelempar kepada api yang sedang menyala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Ibrahim. Macam mana diselamatkan Nabi Ibrahim oleh Allah taala? Adakah dengan turun hujan sehingga api itu padam? Tidak. Adakah apinya itu padam karena dihembuskan oleh angin? Tidak juga. Dibiarkan api itu menyala. Karena kalau hujan turun, api padam, orang akan masih kejar itu Nabi Ibrahim. Ini tak percaya sebab turun hujan, dia akan cari dengan cara yang lain. Dibiarkan menyala berhari-hari. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, Allah berfirman kepada api, jadilah kamu sejuk dan selamat kepada Ibrahim. Sifat api itu membakar dan tidak dapat dipisahkan antara keduanya. Api itu panas, api itu membakar. Mana ada kuasa di dunia ini yang boleh memisahkan panas daripada api? Tidak ada. Kalau tak percaya, coba letakkan tangan dalam api. Yang punya kuasa satu Subhanahu wa taala yang boleh itu pisahkan antara panas dan dengan apinya. Tidak hanya itu, sifat membakarnya itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun apinya menyala.
orang yang mati syahid, bila dikuburkan, Allah larang tanah untuk makan jasadnya. Para anbiya di dalam barzakhnya, Allah larang tanah makan jasadnya. Apa bedanya jasad para anbiya dan juga para aulia atau para syuhada dengan jasad orang lain? Kulit sama, darah dalam pun sama, jantung sama, fisikalnya maksudnya, secara fisikalnya. Mata sama, boleh melihat. Kenapa tanah boleh makan jasad orang biasa? Mungkin orang tu berada di sebelahnya, sebelah kuburnya, mungkin satu liang lahat. Yang satu syahid, yang satu tidak syahid. Yang syahid tidak dimakan tanah, yang tidak syahid dimakan tanah. Satu liang lahat. Ya, sebab tanah itu punya ketentuan dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diletakkan dalam tanah akan menyatu dengan tanah, tapi dia punya kekuatan seperti itu bukan dengan sendirinya. Allah yang letakkan benda itu kepada tanah untuk makan jasad, dan tanah pun ikut perintah Allah untuk tidak makan jasad sesiapa yang dikecualikan oleh Allah Ta'ala. Tanah yang ini jangan kau makan. Jasad para anbiya jangan. Para syuhada jangan. Tanah mengatakan sami'na wa ta'na. Dan tanah yang boleh memakan jasad dengan kekuatan yang diberikan oleh Allah, boleh diambil itu oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan tersebut, sehingga tidak boleh makan jasadnya para anbiya dan juga para syuhada. Sebab tanah pun juga tertakluk dengan kekuasaan dan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Kiaskan dengannya api, hujan, apa saja. Bila Allah berkehendak, tak ada sesiapa daripada makhluk ini yang enggan untuk mentaati kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, termasuk pada kisah Nabi Zakaria. Dan ini mengajarkan kepada kita tidak ada kamus dalam bagi orang beriman putus asa. Mafi. Selagi segala-galanya boleh berubah. Yang mustahil pun bagi manusia boleh berubah dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala tentunya. Maka tidak ada dalam hati orang beriman sikap, sifat putus asa. Mahu masalah apapun juga, mahu problem apapun juga. Oleh sebab itu Nabi Zakaria menjadi contoh dalam hal ini, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meminta sesuatu yang mustahil. Meminta sesuatu yang mustahil. Apa sebabnya? Satu, sudah tua. Yang kedua, istrinya mandul. Mana boleh ada kelahiran dalam situasi seperti ini? Katanya, idnada rabbahu nidaan khafiyya. Ketika ia memanggil Tuhannya dengan panggilan yang sembunyi atau panggilan yang khufyah, yakni senyap-senyap. Kenapa senyap-senyap? Ingin memberitahukan permintaannya ini adalah permintaan yang spesial. Terlalu ingin menunjukkan ketidakupayaannya, sehingga tidak ada apa yang boleh nak ditunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala daripada usahanya, tak ada. Ingin berkata, ya Allah, aku tak punya apa, tapi aku nak. Lebih kurang macam tu. Aku tak boleh buat apa, tapi aku nak. Idnada rabbahu nidaan khafiyya. Yang kedua, katanya minta dengan perlahan-lahan dan senyap-senyap, disebabkan oleh karena khawatir kerabatnya cemburu. Sebab Nabi Zakaria ini ketika minta kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta zuriyah, bukan semata-mata minta zuriyah. Bukan semata-mata untuk melengkapkan status keluarga ada anak. Tetapi menginginkan Nabi Zakaria dengan adanya anak untuk menjaga manhaj, untuk menjaga agama, untuk menjaga risalah, untuk meneruskan dakwah Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ada ramai anak saudara, ramai daripada kalangan Bani Israel. Tapi Nabi Zakaria tak percaya dengan mereka untuk menjaga ini agama. Sebabkan Nabi Zakaria tahu perangai masing-masing. Dan ajaran agama Bani Israel itu adalah ajaran keluarga. Hanya keluarga Bani Israel sahaja. Perlu ada orang membimbing yang betul-betul. Kalau tidak,
akan dibimbing dengan orang yang tak betul, jadi hancur ini agama. Nabi Zakaria menginginkan anak bukan melengkapkan status, tapi untuk meneruskan manhaj dakwah yang dibawa oleh Nabi Zakaria. Oleh sebab itu dalam ayatnya ini, ya, wa inni khiftul mawaliya min warai, saya risau di belakang saya itu keluarga saya, kerabat saya, kalau mereka yang menjalankan ini agama takut ini terpesong. Saya ingin daripada keturunan itu yang boleh membimbing mereka, yang boleh saya didik, yang boleh menerima wahyu, yang boleh meneruskan dakwah ini. Itu sebab permintaan Nabi Zakaria secara senyap-senyap untuk tidak menimbulkan kecemburuan daripada keluarganya yang lainnya. Karena biasanya kalau seseorang tidak meletakkan kepercayaan kepada satu kelompok daripada keluarganya, akan tergores perasaan, akan cemburu, akan marah dan terkilang. Nabi Zakaria tidak mahu perkara itu terjadi, maka meminta secara senyap-senyap.